omoyega bw'ekanisa ase ensemo ya Nyabururu chingaki chi'ogochengera emiaka 25 y'obokoreri bw'abasasiroti abwo bakorire emeremo ase orogongo rwa Gusii. Gati y'abanasiasa baikerana ase ensemo eyio nigo baruta chinsase chinene chia gesiasa ane ekero batebirwe na obotuki gose ekero batebirie na morembe toiyo ase ekaunti ya Kisii ase bono baboririe abaraai okobeka chitabauti chiabo ensemo erinde banyare bakoraria omorembe na gocha amo erinde omogusi anyare gakogenderera gose anyare gakogenderera gotwara amagero. Gati y'abaria baikerana ase omoyega oyio ng'amo nomonogeri bw'ebunge ye ebunge enene Moses Matsika Wetangula amo n'omoseneta bw'ekaunti ya Kisii Richard Munyonga omogumene bw'ekaunti ya Kisii amo nabarai bande gose ababunge bande bakorawa na omobunge o South Mugirango nere Silvanus Osoro gati y'ababunge bande titoraigwa ng'aki banyara bakoruta chinsase ase ensemo eyio ekero omoriki oito Chul Anyare gotwarigania oroboti oria ase enchera y'oboikeranu. Abarai ao nigo baikerana ase omoyega orenge ase ekanisa ya Nyabururu, eyio enge gosherekea abasasiroti batato abwo barenge gochengera emiaka 25. Catholic Church has grown tremendously. Ma, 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 ma parishes have grown up. I think now we are heading to, to 15 parishes, isn't it? 35 parishes. We now have a seminary here, which was initiated by his son, and it's doing very well. Gati y'abarai barenge ororo n'Omospika o National Assembly Moses Wetangula, Omoseneta bw'Ecounty ya Kisii Richard Onyonka, Omo MP o South Mugirango Silvanus Osoro, oyio okarenge Omodeputy Governor Joash Mangi, Omo Women Representative Doris Aburi, na abarai b'Ecounty Assembly. Chingaki echio nigo Omospeaker bwe National Assembly aboria abananchi bonsi gosabera eserekari, boigo abanasiasa ba Gusii gocha amo gosikana erinde koreta amagenderero. Jambo la pili ni kuombea nchi yetu zile changamoto tulizo nazo, only we Kenyans can solve our problems. Hakuna watu watatoka nje kutusaidia kuleta amani au kukubaliana kwa mambo ya hapa na pale. Ndio naona viongozi wa hapa Kisii mshirikiane, muongee ili muweze kusaidia hao wananchi. You know when elephants fight, the grass suffers. Boigo omoseneta Onyonka anyare gokwanera emechando ekaunti ya Kisii goetera buna abakori egasi gotakanwa, okoborwa kw'oborendi boisaine, ase boigo omo women representative asire eng'ana eyio na ogotakanwa kwe chicontractor. Shida ambazo ziko katika eneo wakilishi la kaunti ya Kisii si shida ambazo zinafanyiwa mchezo. Wakati huu tumepata barua kutoka control, controller of budget amesema hakuna hata ndururu ambayo itatumika kwa sababu tumeharibu sheria hapa kwa kaunti. Ekaunti ya Bosongo pale Kisii chipilio isato chire kaunti sema kwa kende abantu bali na kulia maisha omwana ondogo kumengo kaito kuwa ziko mu nyumba na akilisa isimba hata kama walisema maji default, wakati mmeona eh, saa zingine pesa za kaunti hazitumiki eh, tueleze tu request president, Kisii tuko food basket. Uh, watu wa Ministry of Water kutoka Nairobi wanaweza kuja tutengeneze dams, wamama wote wapate maji ya kuoga na kupatia kuku, kupea ng'ombe, tukuwe na maziwa ya kutosha. Juu kama county inafeli na national government iko inaweza tuokolea. Karibu tena Kisii County kwenye kuna pending bills, pesa imekaa kwa bank, hakuna kazi inafanya. Ase ayio, omobunge o North Mugirango Silvanus Osoro asabera amasikani ase chikanisa na esiko gochia ase abarai b'ekanisa, ase boigo inyore abana be chisukuru bare rusa chingaki echi korendwa mono. Baramito barai ogambi Nyasaye okorwa aye kora amagoso ande onsi orakore gaki nsike chikanisa naende nsikere abarai b'ekanisa abana baito bare nka oyo otigire amare omonene nusu tafadhali torende abana baito chinusu echi baria mokoenga amaru tiga kooneria abana baito amarwa. ebinyoro biaito tafadhali. Nambaigwete, abana abanyaroka mobarende, mokobatoma atambe. Ingoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, ninche Julie Kerubo.